Arestado ang sarong lalaki, makalihis na mantabag nin motorsiklo sa barangay San Francisco, Lagonoy, Camarines Sur. Pigbisto ang suspek na sarong 18 anyos na lalaki, asin residente kan barangay Burabod parehong banwaan. Basado sa investigasyon kan PNP, nawalat kan tagsadiri sa motorsiklo kaini ang liabe na inaprobicharan man kan suspek mantang nakapark ang motorsiklo sa pagsadiring tindahan kan biktima. Tulos man na nabistuhan ang suspek, makalihis na mahagop sa CCTV kan barangay ang ginibo kaining panhahabon. Na-corner ang suspek sa barangay Dahat, parehong banwaan, mag-aalas 10 aga kan parehong aldaw. Nagkaibo siya ni intensyon kung mahiling niya na may tusig naman na nasa suksok. Nag-sigar kami ngaran. Yun na ako asunto nila pangaran. Andimano na takot siya. Nag-had course of operation kami. Sa impormasyon, pigbalo pa kan suspek na maggamit nin ibang ngaran, alagad tulos man na nabisto kan otoridad. Na pagirumdum naman na may mga sadiri kang motor na kung mapupwede, iwasan na po. Kaya dahil langgan, mag-park ng motor na nawalan ang susi. Dawa, babalikan talaga ni o kaya lalong-lalo na kung pagdamlag tayo ng sususi sa motor. Kasi may posibilidad na itong mga tao, mayo man talaga intensyon, nagkakaigwa ng intensyon na mag-habo ng motor dahil sa may opportunity. Nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 10883 o New Anti-Carnapping Law of the Philippines ang suspek. Mantang 300,000 pesos man ang pigrekomendang piyansa para sa saiyang temporaryong libertad. Mientras tanto, nasa custodial facility na kan Bureau of Jail Management and Phenology tigaon ang suspek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.